Lakhipuronline puthokjaba January gi tang 15 thangja numit ki Khomjinba Pao tabirasi ahanbada maruoiba pau laibak sinba thungna hayeng pangthokodoriba 63 suba Republic Day thoronga mari lenana sem saba loikre ngasi January gi 15 laibak sinba thungna 15 suba National Voters Day pangthoknari Los Angeles ta chayol anigi mamangdagi chaglakriba mayaulang pokhi pibam haujiksu nemthabalaitri North East Academy Lakhipur gi chahi 15 mapung pharakpagi lupa phudongba thorong pangthokre amasung MGSF Jiribam branch ki mifam pangthoktuna lambi ki thodokta soklaba singi damak thongni jakre haujik mapung oiba pangta birase hayeng nongmaijing nimit laibak sinba thungna pangthokkodoriba 63 suba Republic Day thorom gamari lenana Silchar da police na road march satkre loinana Silchar police parade ground da parade ki final rehearsal pangthokre thorom asiga mari lenana jila asigi mapam da local liba cheksil thawrangi matangda kasargi DC Mridul Yadav amadi SP Numal Mahatana wafam kaya marom phongdorakre आज परेड की फाइनल प्रैक्टिस है जिसमें 29 परेड कंटिंजेंट स्कूल एनसीसी पैरामिलिट्री फोर्सेस के पार्टिसिपेट कर रहे हैं और फाइनल डे में कल्चरल प्रोग्राम होगा और 10 टैब्लोस डिपार्टमेंट की होंगे एंड वीआईपी की स्पीच होगी ऑनरेबल कैबिनेट मिनिस्टर ऑफ गवर्नमेंट ऑफ असम श्री कौशिक राय हैज़ बीन डेजिग्नेटेड एज अ वीआईपी फॉर द प्रोग्राम एंड मैं सबसे अनुरोध करता हूँ कि वो अधिक मात्रा में आके यहाँ प्रेजेंट रहें और प्रोग्राम को सफल बनाएं। आपको बहुत बड़ा ज़िले है, इसका हम लोगों का एक इंटरनेशनल बॉर्डर है और 3 इंटर स्टेट बॉर्डर है। हर तरह से हम लोगों ने जो इंटरनेशनल बॉर्डर है वहाँ पे बीएसएफ के साथ हम लोग रेगुलर पेट्रोलिंग कर रहे हैं। हम लोगों ने खुद जाके ऑफिसर के साथ हम लोग लास्ट नाइट हम लोगों ने पेट्रोलिंग किया सुबह तक इंटरनेशनल बॉर्डर पे। इस तरफ से हमारा जैसा मणिपुर बॉर्डर है, मणिपुर बॉर्डर जैसे बिकॉज ऑफ द सिचुएशन इन द मणिपुर हम लोगों ने उसका तरफ ज़्यादा उसको हम लोगों ने इम्पोर्टेंस दिया है। उस जगह पे हमारा कमांडोज फोर्सेस हैं, उस तरह से हमारा बटालियन फोर्सेस हैं और उस जगह पे हमारा जिरी नदी और हमारा बराक नदी है, दोनों में हमारा रिवाइलर पेट्रोलिंग रेगुलरली चल रहा है। और मिजोरम बॉर्डर है, मिजोरम बॉर्डर में पैरामिलिट्री फोर्सेस वहाँ पे 3 पैरामिलिट्री कंपनियाँ वहाँ पे नियोजित हैं, वहाँ पे डिप्लॉयड हैं। तो हर तरह का बंदोबस्त है, जैसे ज़िला में कोई बाहर से आके घुस के यहाँ पे कोई ऐसा गलत काम को अंजाम ना दे, इसके लिए हर तरह से हम रेगुलर पेट्रोलिंग कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ना रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया RBI की मफमदा लोन की सैंक्शन तौबगी मांगोइनना मियोय अदुगी क्रेडिट रिपोर्ट लौनना बखांगनख्रे हिरम असिगी मतंगदा RBI ना लाकलिबा जनवरी की तांग 23 ता लेबाक असिगी बैंक की मकोक थोंग मियोय सिंगा मिफम मा पांगथोकदोरी ngasi January की तांग 15 लेबाक सिनबा थोंगना 15 सुबह नेशनल वोटर्स डे पांगथोकनारी लेबाक असिगी वोटर मसिंग crore chama mapung pharak paga iroinana ngasi leibak asigi mafam da thauram asi silangli panba yai lising amaga chamapan yangkai gi nimit asida election commission of India linkhat ki aduga lising aniga 13 dagi hauduna pangthoraki ban nimit asigi thauramda chahi khudingi ahanba voter oiba miyo singda voter card pibagi thauram pangthoknai Assam police na paikhalakpa thabak thoramgi manung channa ngarang राज्य सिदा आइन कायना चंगलकिबा बांग्लादेश की मियोय तरुक मखोय गी लेबाकता हलनख्रे मखोय तरुक अदुदी मोहम्मद जुमान मोहम्मद साहिब हनुपा बेगम मोहम्मद खोलिल साइफुल रहमान अमसुंग रोकी नि हाइरी ngarang leibak sinba thungna jati gi nupi macha gi numit pangthokre handaki thauram asi tungi aifan nungai punsi amagi tamak nupi macha singda sakti pibani National Girl Child Day asi ahanboina lising aniga dipanda lebak asigi Ministry of Women and Child Development na lauthokibani aduga ahanboina jati gi nupi macha gi nimit pangthokpa haukibana lising aniga subna mapan gi January gi katang 13 dagini राष्ट्रीय इंडियन मिलिटरी कॉलेज देहरादून जनवरी 2023 टर्म की क्लास 8 तमिंग चनबा नुपा मचा नुपी मचा महिरोय सिगिदमक दरखास्त कौरी अईब चांगयंगना लागलिबा जून की तांग अमा नोंमाइजिंग निमित पांगथोकनी
application lawsinbagi aroiba matam March ki tang 38 ni darkhas thanabagi akupa marol sing RIMC gi website www.rimc.gov.in website asida changlaga phangani Los Angeles ta chayol anigi mamangdagi hauduna chaklakliba mayau langpo ki bibam haujiksu nemthaba leitri mafam asigi nauna yum lising yang khairom mafam thadoktuna chatkina na baya thang pikre nongthaktagi mai muthat na ba thorang kya leptana paikhatlabasu mafam asida nungsi sitpagi chang henbana mapung phana mai muthat pangamdana leiri hairi panbayai chayol ani mamangdagi oirakliba tamthiraba mayau langpo ki thodokasida miyoi kunmari gi punsi mangkhre Kayamarom thiba khangdana leiri aduga jum lising tarani thoirom amanga ta thokre haire North East Academy Lakhipur Kasar haudoki bagi chai kunmanga mapung pharak bagi lupa phudong ba thoram ngarang academy sigi compound ra pangthokre academy sigi principal L Nandakishorna Piral Singkalapa matung mahiroi sing amadi oja singi khongset amasatki matungda academy gi chairman Imudam Binod na mifama poiduna pangthoki ba thoramda principal L Nandakishorna school asigi haurakwari kaya palladuna wangangki thoromga mari lenana vice principal Ajit Kumar Jharna Rai Chaudhary Onenna Chaudhary Binarani Devi Vishwajit Das na chingba oja sing na wangangki Community Coordination Committee Assamgi General Mifamama January gi kunhumdoida Singirbon Part 4 da Muhammad Dema Khan gi sangaida Ningomam Ranjit na mifam poiduna pangthoktuna mathang chai ahumgi anoba thausil kanglup semkhre mifam da kupna khana nainarabagi matungda President oina Ningomam Ranjit Vice President da Muhammad Fayaz Chaudhary amasung Thongaujam Ton Singh Convener da Sapam Sarat Mitei General Secretary da Maibam Raju Assistant Secretary oina Arambam Ibungumacha aduga Muhammad Dema Khan Muhammad Sajamal Chaudhary bu advisor oina khanduna executive member kunmathoina saba anoba thausil kanglup ama semkhre Jiribam Higher Secondary School da Manipur Government Services Federation MGSF Jiribam branch ki president KH Indi Kumar na mifam apu oiduna executive body gi oiba mifam ama ngarang pangthokre mifamna chaliba tha sigi tangkunda JE of Bisenpur da mifam yauna na chatkiba federation asigi mihut sing lambigi khudongtibagi thodokta asokapan nangduna laikan naduna leiriba mihut sing atugi matangda isorgi mafamda thonijaki panbejai Manipur Government Services Federation ki General Secretary Purujit Lairi Gengbam Treasurer A Indubala Devi Executive Member Santi Bala Devi Sanaton Devi Amadi Manipur Government Higher Secondary Lecturer Welfare Association ki General Secretary K Hirojit yauna Manipur gi employees singna new pension scheme gi wafam yauna tongan bahiram kaya da khana naina bagi damak mifam da saruk yana na bachatpada gari gi accident adu thokibani makhoi hojik aruba pibam da Sija Hospital da laikan aduna leiri mifam na minute ama tumina leptuna thonija kibaga loinana laibak tiba thodok asigi damak Jiribam da leiriba government employees singna angamba sel gi mateng pangbina ba haiba warep sulo ki hairi matungda government employees singna hojik service ki matangda thengnari ba wafam singi matangda lakliba April gi 13 da Delhi da pangthokadoriba khongjangda Jiribam district ki oinasu saruk yaba haina warep lawki mifam aduda advisor Chingakham Dhirendra General Secretary L Phantomas yauna atei member sing saruk jaki Nungairaba pau yoga acupressure amadi physiotherapy gi matengna adomgi khwang naba khud haigatpa yadaba khu tangda naba saru amadi singli naurida nungaitaba paralysis asina chingba akchangi nungaitaba kaya laingana bagitamak ngasimak lengsin birago senior consultant yoga acupressure and physiotherapy specialist in ortho and neuropain Dr. S Chandrababu Singha Holistic Therapy Center Nilmohon Complex near Muscle Gym OB Road Fullertol Kasarasam Nongmaijing natabada numit kudingi ayuki pung mapandagi numitangi pung 3 phoba layangzari mobile number 8638078821 hairiba number asida layangba lakpagi mangwainana appointment book tobinaba khanganjari
Khanghanjaba ama Health Care amadi Paramedical Science da University Grants Commission na sakhanglaba chahi amagi diploma chahi anigi advanced diploma aduga chahi ahumgi Bachelor of Vocation course tamba yaragani. Institute of Medical and Paramedical Science Silchar amadi Gracewell Hospital Meherpur Silchar anina kusam naduna Lingya Vidyapit University Faridabad ki makhada course asi tambiba hore. Health Care ki field da skill development oiriba Medical Laboratory Technician, Operation Theatre Technician, Physiotherapist, Radiology Imaging Technician, Patient Care Management na chingba 12 pass tawrabasingna tamba yaraba coursing asi tamduna isana isabu thabak pijabagi khudong saba lobiyo aduga nursing, yoga attendant, first aid training, emergency medical staff amadi RNP course na chimbagi atenba matamgi oiba course ngi tamaktasu admission haujare akupa marol gi tamak Institute of Medical and Paramedical Science Ismail Market Central Road Silchada Lengsimbirabu natraga mobile number 939573245 da pau phaunabiyo Khanghanjaba ma Lakhipur town gi ward number 8 ta leiriba well care medicos ta makhal makha kaya ana layeng gi damak tongan tongan ba doctor kaya na nimit khudingi layeng ga dori Dr. Yusuf F Chaudhary MSENT na nongmaijing khudingi numijung mapung tarani thoida Dr. CH Rakesh Singha MS Orthopedic Surgeon na thangse khudingi nungtil pung ahumda Dr. Dibojoti Bhattacharya Laipak Pokpa Jumsa Kaisa Sagolchen amadi thangjagi nungthilda Dr. Bikram Bhuya Dentist na nimit khudingi nungthilda Dr. Benzir Ahmed Loskor na nimit khudingi nungthil pung taruk tagi nimidangi pung 8 phauba Dr. Puspita Singha na nimit khudingi ayuki pung 9 tagi na ayuki pung 8 aduga nungthil pung 2 makhai tagi na pung taruk phauba aduga Dr. Tribeni Haflongbar Physiotherapy na Sagolchen Irai amadi thangjagi nungthil pung 2 ki patungda layeng ga dauri adonggi kudong saba matung ina mobile number 8134835398 number asida mangjona na booking tawbinaba well care medicos ki maikete ki khanghalakli aroibada maru oiba pau amukhanna laibak sinba thungna hayeng pangthokodoriba Humutara Taruk Suba Republic de Thoronga Mari Lenana Sem Saba Loikre Ngasi January ki kunmanga Laibak Sinba Tungna Taramanga Suba National Voters Day Pangthoknari Los Angeles ta Chayol Anigi Mamangdagi Chaglak Riba Maheulang Poki Pibam Haujiksu Nemthaba Leitri North East Academy Lakhipur ki chahi kunmanga mapung pharak pagi lupa phudongba thorom pangthokre amasung MGSF Jiribam branch ki mifam pangthoktuna lambi ki thodokta soklaba singi damak thongni jakre Lakhipur online YouTube channel gi pau sandhok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare